Lidia Bello. Toujours, on reste dans notre Méditerranée. Nous sommes dans le centre, là, donc toutes les histoires, plus ou moins, sont faites là-bas. Et cette histoire qu'on va chanter, c'est un peu vieux. On parle de le 1077e siècle, 17th century, when the Turkish Empire, Ottoman Empire was strong. So we had Turkish pirates everywhere. And they were traveling all the Mediterranean and landing everywhere, looking for gold. But when they found no gold, what can they find? Yes, beautiful women. So in Sicily, you know, we can have beautiful women. And these women were kidnapped, si dice così? And they bring the most beautiful to the sultano, his wife of the sultano. And there is one small village near Catania, in the east coast, that is proud that he count three sultane. Yes. But this was not an happy story. But lots of legends born from this. So there was the woman sultana, if she find her lover, suddenly he was a slave, also he was taken from the Turkish pirates, so they recognize each other with some songs they sing, and so they escape together. Lot of legends. And so this is a song about a man looking for Agatuzza, who has been taken from the Turkish pirate. I want to say something. We are the Christians, we are on this side, and we always speak about how bad they were, these Turkish pirates, so cruel, without heart. But it's important to say and to know that the Christian pirates, they did exactly the same thing on the opposite side. So in the north coast of Africa, they were doing exactly the same thing. Especially from Trapani, they were very cruel and hard. But this we cannot know because the point of view, you know, is everything. So. Nta viddi e vaddi e nta voscura funni, unni l'amanti mia ricama spriu. La vaiu pi circari, 'un trovu dunni, pi lu so amuri lu munnu firriu. Vaiu a lu mari e ci addumannu a l'unni, forsi passau di ccà l'amuri miu. E l'ecu di luntanu m'arrispunni ca a manu di li turchi si nni iu. M'addisiassi, e a la spata turlannu, quantu girassi pi tuttu lu munnu, la mia Agatuzza nni mari chist'annu, cu t'avrà, iu mi cunfunnu. Fussi a mammuzza cu cori tirannu, la mannu a mari a circari lu nunnu. Comu 'ncagghiasti, 'un sintisti lu bannu, 'un ghiti a mari ca li turchi ci sunnu. A funnu, a funnu, guarda na galera, poviru amuri miu chi pena porti. Forsi attaccata di mala manera, forsi un cuteddu ci duna la morti. Senti un marusu chi l'arma dispera, addiu ca li chianti sunnu forti. Di li cani ritorna la bannera, ca d'unni passa, ddà ci passa la morti. Pigghiati l'armi e curriti picciotti, ci voli forza e curaggiu di tutti, calati a mari. niscìu di li grotti. Chistu è lu puntu di vita e di morti, a quali statu nu semu ridutti, e lu sultanu chi batti a li porti, va si nn'agguanta lu cori nn'agghiutti. Semu ridutti comu tanti locchi, ridutti semu tanti mammalucchi, cu misu 'n cruci, cu 'mpintu a li crocchi, comu trasìaru sti 'nfamazzi turchi. Cu scappa scappa e cu arrampica rocchi, cu si cafudda sutta li trabucchi, e li campani 'un dunanu cchiù tocchi, e nta li cresi cantanu li cucchi. Sunnu distrutti l'atara e li tempi, su sacchiggiati pruvinci e citati, calati a mari, curriti pi st'empi, ahi ca li figghi sunnu abbannunati. Grazie mille. Gabriele è al mandolino. Grazie.